Allazi waladathu ummuhu Aminah bi Makkatal Mukarramah fi 12 min syahri Rabiul Awal. Summa amarahu bil hijrati ilal Madinatil Munawwarah li nasyrid dinil Islamiyah. Wa tuwuffiya fiha wa dufina fiha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa li ahli baitihi wa li ulama'i ummatihi ajma'in. Amma ba'du, pertama, mari geutanyoe memuji serta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat Allah dan nikmat-Nya kepada geutanyoe mandum. Allah nyang mantong neubri keuseumpatan kepada geutanyoe untuk bisa berbuat amal, untuk bisa memperingati Maulid Nabi di tahun yang bertuah ini, untuk bisa menyaksikan santunan anak yatim, untuk bisa sama-sama menyantuni fakir miskin dan anak-anak yatim, merupakan ibadah yang sangat-sangat tergantung geuteurimong lé Allah ibadah-ibadah nyang laén. Di ateueh ibadah kita memperhatikan kepada sesama geutanyoe, membantu fakir miskin, menyantuni anak-anak yatim. Betapa banyak sejarah-sejarah telah mencatat, Allah tidak menerima amal kebaikan seorang hamba ketika hamba nyan tidak peduli terhadap sesama, tidak menyantuni fakir dan miskin, anak-anak yatim, dan benci kepada fakir dan miskin. Kemudian, salawat dan salam mari saban-saban mandum geutanyoe, bukan sekedar kita mengajak, tapi benar-benar kita lakukan untuk bisa memperbanyak berselawat kepada Baginda Rasulullah Nabi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, kepada para sahabat-sahabat beliau sekalian yang telah sudi kiranya mereka menyumbangkan harta, pikiran, tenaga, mengorbankan bahkan nyawa mereka sekalipun demi berjuang meninggalkan sunnah Rasulullah, sampai pada uroe nyoe geutanyoe mantong taimani, mantong taberiman kepada Allah. Kita menjalankan perintah-perintah Allah selaku geutanyoe umat Islam. Nyoe adalah mandum-mandum berkat kerja keras ureuëng-ureuëng awai, para sahabat-sahabat Nabi, para alim ulama yang telah berjuang mati-matian demi untuk keberlangsungan agama sampai di dalam dada geutanyoe bak malam yang berbahagia. Maka karena demikian, ulôn tuan malam nyoe mengajak kepada mandum-mandum kaum muslimin dan muslimat untuk kita membacakan beberapa potong selawat kepada Baginda Nabi, kendati pun geutanyoe bunoe ka lheueh tabaca berselawat kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Saban-saban. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah. Bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Para hadirin, betapa agungnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulianya beliau yang telah Allah memuliakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom lôn tuan berlanjut, ingin lôn tuan menyampaikan tentang betapa agungnya Baginda Nabi. Bak saboh uroe malaikat Jibril neujak meurumpok Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril memberikan salam kepada Nabi. Kemudian malaikat Jibril menceritakan bahwa ketika engkau, ya Rasulullah, di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ulôn tuan, Kheun tuan kalon bak malam Isra Mi'raj, kheun Jibril bak Nabi, na sidroe malaikat yang tidak pernah berhenti beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang duduknya di atas sarir, di atas saboh ranjang yang terbuat daripada intan dan permata. Geuduek di ateueh ranjang nyan, geumeuratéb, geutahmid, geutahlil, geutakbir, melakukan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bak uroe nyoe, ya Rasulullah, lôn kalon malaikat nyan kon lé di atas, kon lé di langit, tapi lôn kalon malaikat nyan ka geukeubah lé Allah di ateueh saboh bukét, Bukét Kif. Deungon sayeuep malaikat nyan nyang ka meupèe-pèe hanco, patah luyak. Lôn tanyong bak malaikat nyan, "Ya malaikat, pernah lôn tuan kalon droeneuh bak malam Isra Mi'raj, engkau duduk di atas ranjang yang cukup indah, engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi lôn kalon saat nyoe droeneuh di ateueh Bukét Kif nyoe, deungon sayeuep nyang ka patah, deungon bulèe nyang ka duroh, deungon nyang ka meudarah lam rasa geutanyoe. Apa sebenarnya kesalahan engkau dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah menjadikan droeneuh bak uroe nyoe nyang ka geupatah sayeuep lé Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Maka malaikat nyan pun geubri jawaban, "Ya Jibril, ulôn tuan beusalah ketika malam Nabi Isra dan Mi'raj, lôn duek di ateueh ranjang beunar, lôn kalon Nabi Muhammad neulewati, neulalui teumpat lôn duek di ateueh ranjang nyan. Tapi lôn meulanjutkan wirid lôn, lôn lanjutkan zikir lôn, lôn lanjutkan ibadah lôn deungon tanpa lôn hormati keu Nabi, deungon lôn beudôh, deungon lôn dong watèe Nabi geulewati. Maka kareuna nyan kheueh lôn geusiksa lé Allah, geupeurteumpatkan lôn di ateueh bukét nyoe, deungon geupatah sayeuep lôn lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn hana lé bisa teureubang, lôn hana lé bisa beurgeurak, kareuna lôn ka neupeupatah sayeuep lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, kareuna lôn hana lôn beudôh watèe Nabi Muhammad neulewati lôn dan lôn teupeue Nabi geulewat, lôn hana lôn hormati, lôn dong, lôn hormat Rasulullah." Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyan malaikat peubuet geumat geuduek di ranjang, kon geupiôh rukoe. Kon geuduek di ranjang teungoh geupeugah keu gob. Kon geuduek inan teungoh geusantai, tapi sedang menjalankan perintah Allah, sedang berzikir kepada Allah. Ternyata ada ibadah lain yang paling agung yang Allah berikan, yaitu memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana geubeudôh, hana geudong watèe Nabi lewat, maka ngon nyan kheueh geuazeueb lé Allah, geupatah sayeuep hana jeuet geujak. Teungku sekalian, betapa besar kasih sayang Allah. Ketika Allah hana geupeupatah gaki geutanyoe, ketika na ureueng mengajak berdiri berselawat kepada Nabi, tapi tatem duek han tabeudôh tahoreumat Nabi, tapi Allah hana geuwiet gaki teuh. Geubri keuseumpatan lé Allah keupada geutanyoe. Nyoe teunyata cukup rayeuk geutanyoe geubri peuluweueng lé Allah dan rahmat Tuhan keupada geutanyoe. Na neubeudôh bunoe watèe geupakat dong? Meunyoe hana neupreh, dang-dang patah sayeuep. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, maka pat mantong tadeungoe ureueng nyang geupakat untuk berselawat keu Nabi, geupakat dong tadong. Ketika na ureueng Nabi merasa bersedih ketika na ureuëng menceritakan tentang Nabi, tapi ternyata umat Nabi yang geuapai-apai cinta keu Nabi, ternyata watée na ureuëng peugah keu Nabi sejarah Nabi, ureuëng nyan slow mantong, bahkan geupeulikot han geudeungoe sejarah-sejarah Rasulullah. Preh patah sayeuep, preh keunong bala patah gaki, han patah lam donya, insya Allah patah bak akhirat. Nyoe mak, malam nyoe taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bék na geutanyoe nyang tanampakkan sikap geutanyoe bahwa kita tidak begitu peduli terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ulôn tuan muliakan, yang terhormat kepada gurée geutanyoe yang mulia, Baba, yang beliau ulôn tuan pernah bersama ketika di MPU Kabupaten Pidie Jaya. Beliau juga salah seorang anggota MPU. Ulôn tuan juga anggota MPU di Pidie Jaya, yang kemudian beliau meninggalkan bangku MPU karena beliau telah dilantik menjadi PNS, pegawai negeri sipil. Maka tinggallah ulôn tuan watée nyan padub-padub masa, yang kemudian ulôn tuan juga meninggalkan bangku MPU di Pidie Jaya karena lôn neukirém u Banda Aceh bak anggota bak kanto MPU Provinsi Aceh. Maka ulôn tuan jinoe dengan izin Allah sedang menjalankan, yaitu salah seorang anggota MPU di Provinsi Aceh. Tapi anggota MPU Teungku, anggota MPU Aceh hana saban ngon anggota DPRA. Meunyoe jih na aspirasi, kamoe hana, ya lakée bak ureuëng nyan. Nyang cuma bidang-bidang agama mengeluarkan fatwa-fatwa ketika dibutuhkan sesuatu fatwa. Yang ulôn tuan muliakan, kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan, para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang na di teumpat geutanyoe dan juga di sekitar gampông geutanyoe. Yang ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik Gampông, wabil khusus Bapak Geuchik dan Teungku Imum, tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan nyang na di gampông nyoe, selaku po gampông, dan juga Teungku Geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, seluruh pemuka-pemuka agama nyang na di gampông-gampông di sekitar gampông raya. Yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh panitia pelaksana Maulidin Nabi dan juga panitia pelaksana santunan anak yatim piatu yang telah berlangsung geutanyoe lakukan meunoe. Semoga setiap ôn ôk aneuk yatim nyang tausap lé geutanyoe, nyang tasantuni lé geutanyoe, tiep ôn ôk siôn aneuk yatim nyan, taharapkan bak Allah Subhanahu wa Taala, semoga Allah beuneupeuampôn desya-desya para penyantun-penyantun anak yatim, para penyumbang-penyumbang santunan anak yatim, baik berupa beras, baik berupa uang, baik berupa kain sarung, baik berupa makanan-makanan lain yang telah geutanyoe takumpulkan péng baju saboh untuk menyantuni anak yatim sebagai bentuk kita melahirkan rasa cinta kita kepada baginda Nabi dengan kita mencintai orang-orang yang Nabi cintai, yaitulah anak-anak yatim dan fakir-fakir miskin. Yang lôn tuan muliakan kepada mandum-mandum kaum mak kaum ayah yang telah bisa berhadir di malam yang berbahagia ini. Sigohlom lôn tuan menyampaikan siplek dua narit, ulôn tuan malam nyoe mak, keulah ureuëng nyang ka leubeh awai beureuncana dan keu ureuëng nyang ka leubeh awai lôn tuan teupeue untuk jak keunoe bak malam nyang berbahagia. Nyang lôn tuan teupeue lôn tuan malam nyoe keunong jadwal seumeubeuet di Kapolsek Banda Kuah setiap malam Jumat. Nyan nyang lôn tuan teupeue agenda lôn tuan. Tapi, sekitar jeuem poh 5 bunoe, neutelepon lôn tuan oleh Teungku Jarjani, adik Abiya Ruhul Mudi, neusampaikan amanah dari Abiya, neutanyong lôn peue na keugiatan, lôn tuan peugah hana laén nyang na seumeubeuet malam nyoe. Karena lôn tuan malam Rabu seumeubeuet di SPBU Lebli, kureueng leubeh na jamaah Ina Agam 200 droe. Malam Hameh di Masjid Keudè Lebli, kureueng leubeh na 200 atau 250 droe Ina Agam. Malam Jumat di Kapolsek Banda Kuah, nyan lôn Rabu, Hameh, Jumat, sebisa mungkin lôn tuan geser kegiatan laén, karena nyan merupakan kegiatan rutin pengajian. Ya, di samping juga kegiatan rutin, yaitu beuet-beuet di dayah. Maka malam nyoe neulakée bantu bak lôn tuan. Geuyue jak keunoe siat u Teupeu Raya, karena Abiya sakét han ék geujak. Dan lheueh meureumpok ngon lôn bunoe, Abiya beurangkat ék mantô ba rumoh sakét u Bireuen dan nyoe seudang jok peunamoe. Maka lôn tuan mengharapkan pada mak ayah sekalian, pada geutanyoe mandum untuk tameudoa kepada droe nyan beugeubri sehat badan lé Allah Subhanahu wa Taala, beugeubri lé Allah panyang umu, beugeubri lé Allah udeb gobnyan beuleubeh bermanfaat kepada manusia yang lain, leubeh bermanfaat untuk anak yatim, fakir miskin, ureuëng-ureuëng beuet, ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet, dan semoga Abiya dapat memimpin anak-anak yatim dan juga santri-santri di dayah. Semoga Allah Subhanahu wa Taala beri kesehatan kepada beliau untuk dapat melanjutkan kegiatan-kegiatan agama di masa-masa yang akan datang. Meuseu mak lôn tuan pakat, ayah-ayah sekalian lôn tuan pakat baca Fatihah sigoe teuk untuk kesembuhan keu Abiya. Ék na brat. Nah, meunyoe droeneuh mak sedang tidak bisa baca Quran, maka neukasat nyang neubaca nyoe adalah zikir. Bék neukasat baca Al-Quran. Ureuëng agam hana halangan kan? Ila hadratin Teungku Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir wa usulihi wa furu'ihi wa bi barakati hazihil Fatihah isyfihi ya Allah wa tawwil umrihi wanfa' jasadahu wa ulumahu linnasi ajma'in. Ala hazihin niyat lahu al-Fatihah. Warahmatullah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Keupeue geuhôi lôn tuan? Geuyue jak keunoe geuyue peugah bahwa Abiya malam nyoe halangan. Benar telah menerima undangan dari panitia. Bukan panitia berbohong, tapi benar bahwa Abiya ka lheueh diterima undangan. Tapi nyoe karena sakét droeneuh nyan, maka geuyue jak bak lôn siat geuyue peugah bahwa Abiya halangan karena sakét. Tugas lôn tuan malam nyoe, nyoe keu nyoe sagai peugah. Dan ka abéh tugaih lôn. Seandai lôn tuan uroe jak woe inoe, lôn ka abéh tugaih. Dan ka na deungoe kan, berarti kon panitia sulet, beutôi panitia na geuundang Abiya dan Abiya ka na halangan, seandai hana halangan beliau hadir. Lôn tuan padakan meunoe, jeuet, jeuet na. Buka. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Salah satu pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir di dalam alam barzakh, alam kubur, adalah bertanya, "Man ikhwanuka?" Salah saboh pertanyaan dari lima pertanyaan nyang geutanyong lé malaikat singoh lam alam barzakh, lam kubur. Keutika geutanyoe tatamong lam kubur singoh mak lheueh ka maté teuh, geupeutamong geutanyoe lam alam barzakh. Keutika geutanyoe ka geutôb deungon papeuen keurunda, geupasoe lam lieng lihat, geutôb ngon papeuen dilikot, dan geuleueng tika geupeurôn tanoh bacut-bacut. Dan watée geutanyoe ka lheueh geusubée deungon geunyét-nyét lom ateueh jeurat geutanyoe, dan ureuëng nyan pun geuwoe. Datanglah malaikat, geusoalkan, geuminta seuluruh keugiatan geutanyoe, udeb geutanyoe lam dunia nyoe, geukumpolkan di dalam lima soalan. Dan siapa pun tetap pertanyaan sama. Mungkin tidak semua orang akan sama memberikan jawaban. Tentang iman kita kepada Allah, malaikat bertanya, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan kamu? Pakriban akan tajaweueb tergantung kiban akidah geutanyoe uroe nyoe, iman geutanyoe uroe nyoe, ilmu tauhid geutanyoe uroe nyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pertanyaan yang kedua, "Man nabiyuka?" Siapa nabi kamu? Maka jawabannya adalah pakriban dan kiban geutanyoe cinta kepada Nabi dan taimani dan taikuti sunnah Nabi. Maka begitulah akan jawaban kita ketika nanti malaikat bertanya, "Man nabiyuka?" Dan ketika malaikat bertanya, "Ma ikhwanuka?" Siapa saudara-saudara kamu? Maka jawabannya kon apa kaôi. Jawaban jih kon apa lambak. Nyan saudara lôn. Jawaban jih kon apa sumut. Abua lôn kon. Tapi jawabannya adalah al-muslimuna wal muslimat wal mu'minuna wal mu'minat ikhwani. Ureuëng nyang beriman, agam dan inong, ureuëng nyang muslim, agam dan inong, adalah saudara-saudaraku. Lôn watée lôn tuan kaji, watée lôn tuan deungoe, watée lôn tuan pike-pike. Keutika lôn singoh geutanyong lé Allah, geutanyong bak lôn lé malaikat lam kubur, "Ma ikhwanuka, siapa saudara kamu?" Keutika lôn meunjawab, insya Allah, "Al-muslimuna wal muslimat wal mu'minuna wal mu'minat ikhwani," ureuëng agam, inong agam, nyang meuiman, nyang muslim adalah saudara lôn. Paki meunyo seandainya na ureuëng su'ut lam kawan singoh. Allah. Geupeugah mantong geumeusyedara ngon lôn, ya Allah. Tapi gobnyan hana geumeusyedara ngon lôn, ya Allah, jameun. Geumeubeungéh-beungéh ngon lôn, ya Allah. Gobnyan troe lôn deuk, lôn lakée bantu, han geubantu lôn, ya Allah. Watée gobnyan geupeugah droe geumeusyedara ngon kamoe, ya Allah. Tapi, ya Allah, kamoe hana meurasa bahwa gobnyan beursyedara deungon kamoe. Ketika anak-anak yatim di kampung ditelantarkan, diabaikan, fakir miskin yang duduk di rumah-rumah reot, gubuk reot, nyang tiréh ketika ujeuen, nyang bulut watée ujeuen, nyang tarek uroe teumbus cahaya ketika matahari memancarkan cahayanya. Gobnyan duduk dalam renungan lam rumoh gubuk. Seumeuntara lam gampông nyan na ureuëng kaya nyang rumoh geumeutingkat, nyang punya mobil mewah satu, dua, tiga, nyang punya uang nyang banyak, nyang punya pagar-pagar mewah. Paki meunyoe watée geutanyong singoh, "Man ikhwanuka, toh syedara gata?" Tajaweueb, "Syedara lôn, ya Allah, ureuëng mukmin, mukminat, muslimin, muslimat." Teunyata na ureuëng nyang miskin, nyang fakir, anak-anak yatim, nyang geuseuôt geupeugah, "Ya malaikat." Geujaweueb, "Ureuëng mukmin, mukminat syedara." Tapi kamoe teutangga rumoh gobnyan hana meurasakan gobnyan geumeusyedara deungon kamoe. Kamoe saboh gampông hana meurasa kamoe nyoe gobnyan beursyedara. Hana basa-basi ngon kamoe ureuëng gasien. Hana kamoe geubantu keutika kamoe membutuhkan bantuan. Kami lapar, mereka kenyang. Kami basah di rumah-rumah yang reot, mereka dengan aman. Ketika panas ada AC, ketika hujan ada atap yang bisa melindungi. Ya Allah, jangan, ya Allah, ya malaikat, jangan percaya jawaban dia orang mukmin, mukminat, muslim, muslimat, saudaraku. Mak ayah, paki meunyoe nyan mak. Teunyata geutanyoe nyang dihadang lé ureuëng fakir miskin. Karena keutika udeb lam donya nyoe hana saling kita membantu, hana saling kita berkasih-kasihan. Na yo, Mak. Na yo. Biasa ureuëng agam beuhe. Hai ureuëng agam, na yo nyang na ureuëng bantah geupeugah bèk neupatéh malaikat, geupeugah nyan ureuëng mukmin, mukminat syedara gobnyan, hana kamoe, hana kamoe syedara kamoe. Na yo. Meunyoe na yo, mak ayah. Meunyoe na yo ureuëng syik lôn tuan, apa yang bisa kita berbuat untuk fakir miskin? Apa yang bisa kita lakukan untuk fakir miskin, anak-anak yatim? Agar jawaban geutanyoe singoh, supaya bèk dibantah lé gob. Paki meunyoe lam donya nyoe tameupake ngon teutangga, tameupake ngon seusama geutanyoe. Urusan kecil kita membunuh, urusan kecil kita memutuskan tali silaturahmi, urusan ubit tameubeungéh-beungéh. Saboh gampông, saboh agama teuh, saboh nèk teuh. Watèe tajaweueb singoh ureuëng mukmin, mukminat, muslim, muslimat, syedara lôn. Meunyoe geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ya Allah, gobnyan geupeugah syedara, tapi lôn, ya Allah, geuaniaya watèe udeb. Lôn geupeungeut, ya Allah. Lôn nyoe geuzalém, ya Allah. Lôn nyoe geupoh, ya Allah. Lôn nyoe geusakiti, ya Allah." Ya malaikat, jangan pernah percaya dia berkata orang mukmin, muslimat saudaranya. Paki meunyoe nyoe teujadi, na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Oleh karena demikian, Bapak Ibu Tuan, oleh karena demikian, ibu ayah sekalian, para pemuda, pemudi semuanya, apa yang telah kita lakukan untuk fakir miskin selama ini? Oh, neupeugah, oh, hai Teungku, ilôn bèk peugah gob bantu ureuëng gasien laén droe gasien. Nyoe, hana dawa. Hana dawa nyan. Lam gampông geutanyoe mita cék ramé ureuëng gasien ngon ureuëng kaya, ramé ureuëng fakir ngon ureuëng kaya, beutôi. Tapi kekayaan, kemiskinan nyang na bak geutanyoe, kefakiran nyang na bak geutanyoe, yakinkan bahwa ada yang lebih fakir dari kita. Fakir geutanyoe na rumoh hana tiréh watée ujeuen. Na ureuëng fakir nyang kadang-kadang tiréh watée ujeuen. Tumbôh cahya mata uroe watée tarek uroe. Geuéh beurlantaikan tanah. Inan geuéh, inan geumagun, inan geupajoh bu, inan geubeureumpue. Ternyata, ketika geutanyoe tapeugah droe miskin, namun na laén nyang leubeh gasien mak bak geutanyoe. Nyang gasien, tapi hana deuk. Na ureuëng gasien nyang deuk. Geutanyoe gasien na rumoh, tapi na ureuëng gasien nyang hana rumoh. Geutanyoe gasien, tapi mantong na ayah, mantong na mak. Tapi yatim, ya gasien aneuk buet kadang-kadang meusapat lom, hana lé mak, hana lé ayah, atau hana lé ayah, karena ka yatim dan piatu. Maka karena demikian, mak sekalian, kita tidak punya harta, tapi kita mampu membantu, walau kadang-kadang 5.000 rupiah, walau kadang 10.000 rupiah. Maka inilah yang sedang dilakukan oleh gurée-gurée geutanyoe seulama nyoe, termasuk Abia selaku ketua BMU, membangun rumah-rumah fakir miskin. Geubuka donatur, donasi, mencari donatur 10.000 terkadang-kadang mah. 20.000 kadang-kadang, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000, tergantung kemampuan geutanyoe. Siminggu geubuka, seb geupeugét rumoh saboh. Uroe nyoe padub boh rumoh nyang ka geupeugét. Geupeugét mandum mungken han ék meusigoe, tapi telah dilakukan apa yang telah bisa mereka lakukan. Gurée-gurée geutanyoe, ayah di Jeunieb, ayah Suf, Abia, juga ada di semua tempat, di Pidie na ketua-ketua daerah yang memikirkan membantu fakir miskin, membantu anak-anak yatim, membangun rumah-rumah yang tidak layak huni. Maka, lôn rasa geutanyoe mak gasien, tapi na gasien gob nyang leubeh gasien. Tanyoe nyoe mak di Aceh nyoe rata-rata gampông na pengajian. Apa salah ketika kita ingin bersama membantu fakir miskin? Majlis taklim gampông pulan kumpul uang ketika ada dibuka donasi untuk membantu rumah-rumah fakir miskin. Tasumbang 5.000 rupiah sapoe, tasumbang mak 10.000 rupiah sapoe untuk tapeugét rumoh-rumoh ureuëng nyang miskin, nyang fakir, nyang leubeh fakir daripada geutanyoe. Kita bisa, kalau memang kita mau untuk bisa, kita bersama, kita akan bisa, mak-mak sekalian. Maka, ulôn tuan malam nyoe, sebagaimana ulôn tuan buka aba ulôn tuan bunoe, kita takut kepada Allah ketika ada saudara kita yang membantah di depan Allah, yang membantah di depan malaikat bahwa kita bersaudara dengan mereka, ternyata dibantah karena dalam dunia kita tidak peduli sesama kita di antara fakir dan miskin. Neukalon leupah di Langsa, ada fakir miskin nyang tamong agama kafir. Mereka masuk agama yang bukan agama Islam. Pakon? Bak cok-cok péng. Na bank-bank 87, bank pungo. Bank 87. Mutang sijuta, bayeue sijuta dua. Nyan hana meupat kantô bank nyan. Tajak i Pidie hana kantô, tajak Pidie Jaya pih hana, kadang-kadang hana meupat kantô. Tapi na pegawai-pegawai yang kerja. Mereka kantornya tersembunyi. Ada ketua mereka, ada pengurus-pengurus mereka. Kerjanya apa? Mencari fakir miskin, mencari orang-orang yang di bawah kemampuan untuk mereka menawarkan jasa membantu. Tapi hakikatnya adalah mereka ingin membeli akidah umat Islam. Nyoe mak beuhati-hati that. Watèe tunggè péng nyan hana péng, tapi hana ngon bayeue, kon dilakèe bayeue, itawar tambahan. Bu, hana masalah, meunyo hana ngon bayeue, hana peue-peue, meunyo droen peureulèe kamoe tamah lom. Kana sita, itamah lom sita tu. Ijak buleuen ukeue, ya lakèe tunggè, bèk hana mutang, bèk sontah hana itunggè, itunggè. Tapi watèe itunggè hana péng, itamah lom. Keuneulheueh buet watèe ka meutamah-tamah ka berpuluhan juta utang. Nyan baru dibuka. Kalau ibu nggak bisa membayar, akan kami maafkan ketika ibu bisa menukar akidah masuk dalam agama. Agama Nasrani, agama macam-macam lah. Teungku sekalian, nyoe misi gob, nyoe gob teungoh dikeureuja, ipeugöt rumoh. Paleng tidak lé kafé nyan, watèe dipeugöt bantuan dan dibi bantuan kepada umat Islam, ipeugöt rumoh ureueng hana rumoh, paleng kureueng langkah pertama adalah mereka ingin umat Islam berkata, "Adak han jitamong kafé lé ureueng Islam, ôt geutem kheun mantong, ka gèt kafé ngon awak droe teuh ka jeuet bak awaknyan. Hana beungèh lé keu gob, hana beungèh lé keu awaknyan." Nyan langkah awal mereka telah puas. Tapi belum mereka berhenti, sebelum mereka berhasil mendangkalkan akidah, pemurtadan, dan lain sebagainya yang mereka lakukan. Teungku sekalian, inilah yang sedang mereka lakukan. Maka, mak ayah sekalian, mari kita membentengi agama kita, saudara kita, anak-anak kita, dan saling membantu, saling menolong. Nyang hana mampu tabantu, tasantuni aneuk yatim, di samping pahala nyang meurumpok bak Allah, juga untuk saling menjaga agama saudara kita, bèk sampai itamong agama laén ngon gara-gara hana soe bantu lam agama Islam. Nyoe mak, nyoe beuhati-hati that, beuleuheut-leuheut that. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Golom sempurna iman seorang kamu, kata Nabi, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Geusayang keu gob, geusayang keu saudara geuh, seuiman seuakidah, lagèe geusayang keu droe geuh. Na galak geutanyoe mak taéh lam ujeuen watèe tireh? Hana. Gob bèk tagalak watèe na ureueng éh lam ujeuen kareuna hana rumoh. Lagèe droe hana tagalak, bèk tagalak keu gobnyan. Tasayang keu droe, sayang keu gobnyan. Fakir miskin, anak yatim. Ketika kita hana galak disakiti lé gob, maka kita jangan menyakiti. Karena kita disakiti, merasa tersakiti, maka menyakiti gob saban cit tersakiti. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Ternyata iman nyoe kon geuukur ngon teuga ibadat seumayang mantong. Ternyata sempurna iman geutanyoe mak kon ngon teuga taseumayang sunat teungoh malam. Ternyata iman geutanyoe teuga iman, sempurna iman, kon ngon teuga tapuasa sunat, kon ngon leuga tajak haji, kon ngon leuga takhanduri maulid, kon ngon nyan mantong diukur kesempurnaan iman, tapi juga sangat-sangat tergantung kesempurnaan iman geutanyoe adalah dengan kita mencintai kepada saudara sebagaimana kita mencintai kepada sesama. Nyoe mak, ulôn tuan berpesan mengajak kepada geutanyoe mandum untuk tasantuni anak-anak yatim, Na kadang-kadang di gampông nyan na aneuk yatim, mak ayah, peue nyang jeuet tabantu lé geutanyoe? Tabantu mak. Na mudah meuteun keumeukoh tajok padé-padé, jakeuet-jakeuet. Bèk neubi keu aneuk yatim. Neujok keu ma si yatim. Meunyoe mak jih nyan ureueng gasien, jeuet geuteurimong jakeuet, neubi keu mak jih, atawa neubi keu aneuk, tapi geuteurimong lé mak jih. Bèk langsong tapeujok bak mak, bak aneuk nyang mantong ubit, kareuna kadang teupeurapa kuat, jakeuet nyan payah na ijab dan na kabul, han sah tapeuijab kabul ngon aneuk miet nyang golom balek. Bantu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi mak nyang taperingati keulahiran bak malam nyang berbahagia nyoe, ureueng paleng cinta keu aneuk yatim, ureueng paleng sayang kepada fakir miskin. Mungkin sejarah nyang Nabi geusantuni aneuk yatim sering kita mendengar, yang merupakan ka lumrah sejarah nyan, leubeh-leubeh tiep uroe raya na geupeugah, meunyoe uroe raya fitrah na geupeugah sejarah aneuk yatim. Watèe Nabi neuteubiet jak seumayang uroe raya, deungon Nabi berpakaian-pakaian nyang beureuséh, pakaian jak seumayang uroe raya, tiba-tiba Nabi neukalon lam kawan, neukalon aneuk miet sedang bermain-main deungon bergembira, na bajèe barô aneuk nyan, na bajèe barô, na luweue barô, bak jaroe jih na bola buah tong, bak jaroe jih na mainan-mainan. Memang teungoh uroe raya, uroe aneuk miet main-main, meuseunang-seunang. Tapi Nabi neupandang lam kawan nyan na aneuk miet nyang sedang meneteskan air mata. Nabi neumandang na sidroe aneuk miet nyang tidak punya pakaian baru. Nabi neukalon aneuk miet nyan nyang bajèe jih compang-camping, nyang meutampai, nyang ôk jih hana soe seugot. Nabi neukuto, "Neuk, peue uroe aneuk uroe nyoe?" "Uroe raya, Teungku," adak basa geutanyoe. Jih kon Teungku dikeue, na basa droe. Nyang jeulaih hana jiteupeue dikeue jih Nabi. Man meunyoe uroe raya nyan pakon hana ka pakai bajèe barô? Ka kalon kawan-kawan laén jipakai bajèe barô, aneuk-aneuk laén kawan-kawan ka jipakai luweue barô. Mereka bergembira, pakon kah ka klik, mereka memakai pakaian yang baru, pakon kah ka pakai bajèe nyang tuha. Wahai pamanku, memang hari ini hari raya, hari di mana anak-anak bersenang-senang. Mereka wajar bergembira karena awaknyan na mak, na ayah, na mak soe hiro, na ayah soe bloe bajèe barô. Lôn hana lé ayah, lôn hana lé mak. Ho neuk mak kah? Mak lôn ka geumeukawen laén. Ayah kah ho neuk? Ayah lôn telah syahid di medan pertempuran bersama dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi meneteskan air mata. Nabi neugusuk bak ulèe aneuk nyan, neutanyong lé Rasulullah, "Neuk, jeuet neuk lôn puwoe kah bak rumoh lôn? Panggillah aku sebagai orang tua bagimu, walaupun bukan orang tua kandung. Kamu akan punya saudara nanti, ada Ali bin Abi Thalib, ada Hasan Husein. Kamu akan punya kakak nanti Fatimah. Kamu akan punya ibu Siti Aisyah dan lain-lain." Akhirnya lé aneuk nyan baru jiteupeue bahwa nyang teungoh dong dikeue jih adalah seorang Rasulullah, kekasih Allah yang begitu peduli kepada anak-anak yatim. Langsung disut, "Anta Rasulullah?" "Benar, Nak, ana Rasulullah." Maka seunanglah aneuk nyan, neucok lé Nabi neupuwoe rumoh. Neupeusok bajèe barô lé Nabi, neubloe bajèe barô, neupeusok bajèe barô, luweue barô, neuseugot ôk lé Rasulullah, neugusuk. Na teu'oh mak gusuk ulèe aneuk yatim? Nyan, dari yub tapeuék keunoe watèe, dari kudok tapeuék keunoe watèe. Óh nyan tarôn lom keudéh u kudôk keulayi. Ataupun dari pupuk tapeutreun keudéh miyueb bak kudôk. Óh nyan tapeubeudôh lom dari kudôk keunoe pupuk. Tapeuék binéh watèe. Pakon? Bèk na ôk nyang hana keunong paleuet geutanyoe. Bèk na ôk nyang hana keunong paleuet geutanyoe. Kareuna tiep siôn ôk aneuk yatim nyang tagusok bak ulèe jih nyan deungon peurasaan kasih dan sayang, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Berapa juta helai rambut nyang na bak ulèe aneuk yatim? Sidroe, dua droe, lhèe droe nyang diusap kepalanya. Masya Allah, insya Allah akan Allah mengampuni dosa-dosa geutanyoe. Nyoe mak. Maka Nabi neukheun, "Ana, ana, wa kafilul yatim kahazaini fil jannah." Lôn dan ureueng nyang sayang keu aneuk yatim, nyang mendidik anak yatim, menyekolahkan anak yatim, memberikan pesantren kepada anak yatim, pendidikan pesantren, menyantuni anak-anak yatim. Ana wa kafilul yatim, lôn ngon aneuk ngon ureueng nyang hirau aneuk yatim. Kahazaini fil jannah, seperti dua ini dalam syurga bersama, bergandengan Nabi dengan ureueng nyan dalam syurga. Maka Nabi neupeugah, "Sebaik-baik rumah, rumah di dalamnya ada anak yatim." Siapa yang beruntung? Mak aneuk yatim. Nyang neuhirau mak, neuanggap neuhirau aneuk yatim. Neubi bu, neupeungak bu, neubi bu aneuk yatim. Na droe nèk neuhirau aneuk yatim. Droe masyarakat, keuchik gampông, tokoh masyarakat, jangan abaikan aneuk yatim. Ketika satu rumah yang paling bahagia, kata Nabi, rumah di dalamnya ada anak-anak yatim, maka kampung yang paling beruntung, kampung di dalamnya ada anak-anak yatim. Tapi sebaliknya, ketika lam rumoh nyan na aneuk yatim, disakiti, hana geubi peundidikan, geupeudeuek, geupoh, walau nyang poh nyan nyang paleng teuboh lom ayah ui. Geucok mai geupoh aneuk. Nyan meuteue. Padahai nyan keuseumpatan keupada geutanyoe. Nan teupeue gob keuhai mita inong nyang balée, aneuk yatim nyan keuh. Hana teupeue. Bit-bit tinggai peumanti. Ureueng gét-gét uroe nyoe mak teungoh geumita. Kadang-kadang geumita pat na ureueng inong nyang balée. Tapi nyang muda-muda. Nyang na aneuk yatim di rumoh. Tapi nyang dalam balée, nyang balée aneuk yatim lé. Keupeue? Geuneuk cok keuseumpatan, geuneuk bi bu aneuk yatim nyan, geuneuk hirau aneuk yatim nyan. Alangkah ceulaka keutika lam rumoh nyan na aneuk yatim, disakiti aneuk yatim, diabaikan dan segala macam. Lagée nyang pernah juga takalon-kalon, kon lam filem, tapi di alam nyata kita menyaksikan kadang-kadang aneuk yatim geupoh. Teuntée meunyoe nyang poh aneuk yatim, abu ui. Meunyoe ma ui, nyan biasa aneuk utui, geupoh. Meunyoe aneuk yatim biasa kadang-kadang yah ui, tapi nyoe hana inoe bak geutanyoe di Raya. Pakon lôn tuan keujeuet peugah meunoe? Karena lôn teupeue inoe hana meunan ureueng-ureueng. Oh, na saboh dua, keu contoh barang. Teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ini kesempatan untuk kita berbuat. Maka meunyoe gampông nyan na aneuk yatim, rumoh nyan na aneuk yatim, disakiti, diabaikan, gampông nyan na aneuk yatim, disakiti, ditelantarkan, maka nauzubillah, summa nauzubillah min dzalik. Lagée geuancam lé Allah dalam Quran. Cukup le ayat Quran nyang neuancam azab oleh Allah orang-orang yang membohong, mendustakan agama, karena mendustakan dan karena menyia-nyiakan anak-anak yatim. Nabi paling cinta fakir miskin. Hana meucéh Nabi geusayang keu ureueng Islam, gitu. Kadang-kadang yang kafir pun Yahudi, tapi Nabi menghormati selaku hak-hak kemanusiaan. Na teuingat mak saboh sejarah nyang lôn peugah bak droeneuh jinoe? Na teuingat? Ha, kadang lôn tapeugah ka teuingat, nyan beurangkat deh. Watèe lôn teuingat lôn uroe nyan mak, Rasulullah, tiep uroe kegiatan Nabi di pagi hari setelah Nabi salat subuh berjamaah, Nabi pulang ke rumah ambil makanan. Ho neujak Nabi? Neujak u kota Madinah. Di saboh sudut kota Madinah, na ureueng peungemis buta. Buta, bandua blah mata buta. Mengemis, minta belas kasihan ureueng nyang lewat dikeue gobnyan. Walau hana geuteusoe, soe nyang menyumbang, nyang membantu gobnyan. Dan, apa kheun, duek inan geucaleng saboh, preh ureueng jok seudeukah. Soe gobnyan nyang buta nyan? Yahudi, mak. Rasulullah, kegiatan pagi-pagi Nabi, nyan keuh mak geucok makanan Nabi geujak ba keunan u kota Madinah, trok meutrok keunan Nabi geusuap makanan, geupeuab makanan keu ureueng nyang buta nyan. Ureueng buta nyan asai ka beungéh ka geupreh-preh. Dalam trok geuh ureueng peuab makanan keu lôn, cukup bahasa geuleumah leumbut. Cukup bahasa gobnyan deungon sopan santun, deungon tingkah nyang luar biasa akhlak gobnyan. Nyang gobnyan tiep beungéh geupeuab makanan keu lôn. Ho ka nyoe hat dalam trok gobnyan bak lôn, geupreh-preh. Asai ka trok Nabi keunan, ka cit geuturi jaroe Nabi, geusuek mantong. Gobnyan ka geuturi nyan jaroe ureueng keubiasaan, tapi hana geuteupeue nyan adalah Rasulullah. Bahkan gobnyan ureueng paleng beungéh keu Nabi. Geupeugah-peugah bak gob. Geuturi Nabi hana, tapi geupeugah bak gob, "Hai kudeungoe gampông geutanyoe na Nabi Muhammad nyan." Ka abéh jak peukaru ureueng dum jak keubah, iyue tamong agama jih. Agama Muhammad nyan agama barô. Dia keubah agama indatu, agama nyang geuba Nabi Musa, agama Yahudi, agama Nasrani nyang geuba Nabi Isa. Hai, meunyoe meurumpok lôn ngon gobnyan na, nyoe macam. Ada pasal nyoe, nyoe kuilée. Nyan hana geuteupeue nyang jak tiep uroe nyan ikeue Nabi, hana geuteupeue. Paleng beungéh keu Nabi. Kon gét that. Meunyoe geuteupeue Nabi, nyan paleng beungéh keu Nabi. Tapi hana geuteupeue. Nyan keu ureueng nyan Nabi geupeuab makanan tadi. Kadang-kadang tanyoe, kok brok akai. Tiga istri nyoe tadam sampai trok kiamat donya. Ijeunak keusigoe kon, nyan peue lé lakée han tabi lé, tajieb pi lam keudè kupi, han tabayeue, ijih padahai cukup hawa ka kupi, hana péng, tapi han tabayeue. Pakon? Beungéh wa ijeunak nyoe sigoe. Rasulullah kon meunan akhlak nyang geupeugah. Ahsin ila man asa'aka. Berbuat baiklah kamu kepada orang yang berbuat jahat kepada kamu. Kon mak. Na ureueng seuek geutanyoe. Iron meurumpok nyan pun neubalah seuek, pun neukheun, gét that ka iron. Ha. Ya, paleng kureueng kadang hana neuseuek balah, oh hana neupeugah lé keu nyan. Ya, nyan jujur droe. Nabi hana dendam. Paleng beungéh keu Nabi, tapi Nabi hana dendam, geupeuab makanan. Nyan akhlak Rasulullah. Watée Nabi ka wafeuet, geujak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu neujak tanyong bak Siti Aisyah selaku putri bagi Abu Bakar, "Wahai putri kesayanganku, engkau selalu bersama Rasulullah. Lôn jak tanyong bak gata, hai aneuk meutuwah, peue keubiasaan Nabi nyang Nabi lakukan, nyang lôn gohlom neupeubuet keubiasaan Nabi nyan?" Maka geupeugah lé Siti Aisyah, "Ayah, yang belum engkau lakukan, Ayah, kebiasaan Rasulullah, bahwa beliau setiap pagi lheueh abéh seumayang suboh berjamaah, Nabi neucok makanan peue nyang na mudah, neujak keudeh u kota Madinah, na sidroe ureuëng nyang geupeuab makanan lé Rasulullah untuk geusuapi deungon peunoh kasih sayang. "Oh, anakku, ini baru aku tahu, anakku." Maka geucok makanan lé Abu Bakar, neujak keudeh bak sagoe kota Madinah, geujak kalon ureuëng nyang biasa Nabi peuab makanan. Watée trok keunan kalon, nyang na nyan adalah sidroe ureuëng buta, ureuëng peungemis buta. Trok keunan geuteupeue nyan Yahudi, hana geubi saleuem kareuna nyan Yahudi. Paleng-paleng geukheun, "Seulamat pagi, Pak." Tapi Abu Bakar hana geukheun seulamat pagi. Meusé droeneuh inoe mak neukheun seulamat pagi, na ngon di Amerika jih. Neutelepon keudeh, video call, "Eh, selamat pagi." Pakon neukheun seulamat pagi, sabab bak gampông droeneuh poh 8 beungoh, ataupun poh 10 beungoh. Neukheun seulamat pagi. Na neuteupeue bak gampông Amerika ideh, bak gampông-gampông kamoe ideh, baru poh 10 malam lah. Takheun lé geutanyoe seulamat pagi, kareuna poh 10 beungoh. Ureuëng seuôt bak video call geutanyoe di Amerika, meunyoe ikheun seulamat pagi, ka malam. Ikheun seulamat malam, hana cocok ngon seulamat pagi. Nyang keujeuet, Nabi hana geuajarkan seulamat malam, hana geuajarkan seulamat pagi, pakon? Han cocok, hana meusigoe beungoh. Assalamualaikum. Barangkapat mantong teutap cocok geuseubut, "Waalaikumsalam, waalaikumsalam." Nabi lé Abu Bakar geujak meurumpok. Langsong geupeutô, geucok makanan geupeuab. Watée phon geuhah babah lé ureuëng buta nyan geuculok jaroe Abu Bakar geupeuab, langsong geuteunyum, "Nyoe kon jaroe Abu Bakar. Nyoe laén jaroe nyoe, kon jaroe Abu Bakar." Óh nyan geucok bu nyang keudua geupeuab lom. Neuhah, geuhah. Geuculok jaroe lam babah geuh nyan, geuteunyum lom, "Nyoe kon jaroe beureukat." Akhirnya geutanyong, "Hai, soe droe? Peue droe Muhammad nyang kudeungoe cukôp brôk akai, nyang jipeugah droe Nabi, nyang ka habéh jak peungaroh ureuëng jitamong lam agama jih, agama Islam, nyang jipakat tinggalkan agama Yahudi, jipakat tinggalkan agama Nasrani? Nyoe barô meureumpok ngon lôn droeneuh, cukôp gasa jaroe neuh. Peue droe Muhammad nyan?" Lé Abu Bakar watée geudeungoe nyan geutanyong lé ureuëng buta nyan ka meuteugah, tamah teuga geuculok. Ka ija geuh, sabab ikheun keu Nabi. Dudoe geuseuôt, "Aku bukan. Aku bukan Muhammad yang kau sangka. Aku adalah Abu Bakar, sahabat bagi Muhammad itu. Tahukah Muhammad itu telah tiada? Ho ka geujak? Muhammad, ureuëng nyang peuab makanan keu kah beureukat, keu droe beureukat, tieb beungoh geupeuab makanan. Uroe nyoe ka hana lé, ka geuwoe bak Allah. Tahukah kamu siapa dia? Tidak. Itulah Muhammad yang engkau sangka jahat perangainya. Nyan keuh Muhammad nyang neupike lé droe brôk akai. Nyan keuh Muhammad nyang neupike lé droe geupakat tamong ureuëng lam agama Islam, geupakat tinggalkan agama Yahudi. Nyan keuh Muhammad nyang neupike lé droe benci kepada fakir miskin. Nyan keuh Muhammad nyang neupike lé droe tidak menyayangi fakir miskin. Itulah Muhammadur Rasulullah nyang uroe nyoe Muhammad nyan telah tiada, telah kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Teungoh buta geumak geuklik teubiet mata. Biasa ureuëng nyang hana lé mata, nyang hana lé mata nyan hai teubiet ie geuklik. Sabab diproses ie mata lé aneuk mata. Tapi gobnyan begitu rindu, begitu menyesal. Selama ini beliau membenci orang yang namanya Muhammad. Yang dianggap Muhammad Nabi itu adalah orang yang menyesatkan umat. Akhlaknya paling jahat selama ini. Akhlaknya paling tidak menguntungkan orang lain. Ternyata Muhammad itulah yang akhlaknya paling mulia. Muhammad itulah yang selama ini menyuapi makanan untuk mulutnya yang paling merasa dianggap hina oleh dirinya sendiri. Teungku sekalian, itulah akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Nabi mah. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Memang misi Nabi adalah Allah utus untuk memperbaiki akhlak. Akhlak nyan mak kon watée jak ikeue geutanyoe jipeumiyueb sayeuep. Akhlak itu adalah peurangui. Akhlak itu adalah moral. Akhlak itu adalah sifat hati. Sifat até mak akhlak nyan. Inoe iduek bak até nyan. Kon bak jaroe iduek akhlak. Ketika na jaroe mengusap kepala anak yatim, itu karena perintah hati yang berakhlak. Ketika jaroe disumbangkan harta untuk membantu fakir miskin, itu perintah hati yang berakhlak. Ketika gaki dilangkah ke masjid, itu perintah hati yang berakhlak. Akhlak ada sifat hati. Mak, misi Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus Allah untuk memperbaiki akhlak. Kon akhlak nyan mak watée jak ikeue geutanyoe meunoe jaroe. Miyueb keudeh, meujungkat indah bahôi. Hai nyan, göt nibak meunoe ijak ikeue droe. Meunoe ijak ikeue, göt meunoe. Tapi baru teupeu, meunyoe akhlak hana, cuma meunoe saja watée jak, hana meucé jih, adak manok agam watée jak, tapi manok inong lagée nyan. Manok agam watée jak binéh manok inong, ka manok cit beutôi kan? Nyan kon akhlak manok, nan droe manok nyan jih. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah mengutus Nabi memperbaiki akhlak. Akhlak dengan Allah, beutateupeue ibadah kepada Allah. Tapeutauhid Allah. Bék óh tapeutauhid Allah, meutamah kadang-kadang teungku meucabeueng-cabeueng Tuhan nyan lam até teuh. Pada ilmu tauhid, ilmu yang memperesakan Allah. Suatu ilmu yang dipelajari di dalamnya adalah tentang keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kon lagée makhluk, Allah hana meujaroe, Allah hana meugaki, Allah hana meuteumpat, Allah kon di langét, Allah kon di bumoe, Allah kon di glé, Allah kon di jak u laôt, Allah kon di udara. Allah nyan kon na gobnyan dudoe lheueh na langét. Allah itu adalah qiyam binafsih. Allah yang tidak berhajat ke tempat, tidak berhajat kepada orang yang menjadikannya. Itulah Allah yang kita pelajari dengan ilmu tauhid, akhlak dengan Allah. Hati-hati, mak. Geutuléh lam kitab, lam kitab Jawoe, meunyoe neukalon na lam kitab Jawoe mantong bak mukadimah. Kitab Aqidatun Najib. Peue geutuléh lam kitab nyan? Hareuem meurunoe ileumèe tauhid bak ureueng nyang hana ahli ileumèe tauhid. Hareuem meurunoe ileumèe tauhid nyang akidah tauhid, nyang akidahnya adalah syubhat. Teumasok akidah syubhat, akidah ureueng nyang itikeuet Tuhan duek di ateueh arasy. Kiban tapeugah Tuhan geuduek di ateueh arasy, soe tuha arasy nyan ngon Allah Taala? Nyoe kon tuha jih lôn peugah. Kon lagèe tuha-tuha lôn ngon droen, minta ut, tuha droen kana awai droen lahé. Maksud lôn, soe awai na arasy ngon Allah Taala? Dijaweueb. Sigohlom na arasy, Allah ka na. Nya kan? Meunyoe tapeugah Allah geuduek di ateueh arasy, kiban geuduek awai na Allah ngon arasy. Sigohlom na arasy Allah ka geuduek. Ha? Nyan, lé awak ka meumacam akidah nyang berseberangan ngon geutanyoe. Lé peureuté awak Wahabi, Wahabi. Nyan lé awaknyan mak Tuhan nyang rhah jih. Idéh geuduek. Ar-Rahmanus, Ar-Rahmanus ala arsyistawa. Ar-Rahmanu ala arsyistawa. Allah bersemayam geumeujeuntée di ateueh arasy. Meujeuntée mak nyang lagée nyan tu. Aki miyueb duek di kursi di arasy. Kiban tapeugah Tuhan di ateueh arasy, soe awai na Tuhan ngon na arasy. Arasy nyan dudoe na, Allah ka awai na, sigohlom na arasy Allah ka na. Mita peugah Tuhan geuduek di ateueh arasy, Tuhan nyan sigohlom na arasy ka geuduek. Nyoe mak kon. Oh, tajaweueb, hai sigohlom na arasy, geuduek nangék deh. Nang lheueh arasy. Hai langét nyan pih dudoe na, pih geupeuna lé Allah baroe na. Sigohlom geupeugah langét, Tuhan nyan pat geuduek. Hai meunoe kadang. Nyan sigohlom lé langét, geuduek bumoe ilée. Apa nyang jeuet nyoe? Hai bumoe nyoe pih ata Allah peujeuet, sigohlom geupeuna, gohlom na bumoe. Allah ka na, bumoe gohlom na, sigohlom na bumoe Allah pat geuduek. Hai, wéh-wéh di antara langét bumoe. Hai, sigohlom na lah antara langét bumoe nyang pat wéh-wéh teuma. Hai, ini pertanyaan. Nyang keudua, mita peugah Tuhan geuduek di ateueh arasy. Pat geubeudôh geuduek keunan. Nyoe mak tauhid, akidah ngon Allah. Nyoe akhlak ngon Allah, bertauhid kepada Allah. Tuhan geuduek di ateueh arasy, tapeugah lé geutanyoe. Ci jaweueb siat, pat geubeudôh geuduek keunan. Meunyoe meupat geuduek, nyan pasti meupat beudôh geuduek keunan. Lôn dari pat meunasah, lôn beudôh lôn duek keunoe, meupat beudôh dari meunasah. Duek keunoe. Nyang keudua, watée lôn hana lôn duek inoe lé, meuho jak nyang duek lom. Meunyoe Tuhan nyang geuduek di ateueh arasy, droe gohlom na geuduek di arasy, pat geubeudôh geuduek keunan. Dan lé geuduek inan, nyan ho lom geujak, ci jaweueb. Hai, meunyoe watée na gob tanyong pat Allah, neujaweueb meupat peugah mantong salah. Ketika orang bertanya, "Di mana Allah?" Tateupat peugah, "Pat Allah di langét." Meupat peugah, salah. "Pat Allah di bumoe?" Salah. "Pat Allah di arasy?" Salah. "Pat Allah ka geujak u glé?" Salah. Pakon? Allahu qiyamu binafsih. Allah bukan qiyamu binafsih. Apa makna? Tidak berhajat kepada tempat, tidak berhajat kepada yang menjadikannya. Nyan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipeugah lé gob Tuhan nyan na jaroe geuh. Sabab na ayat, "Yadullahi fauqa aidihim." Hanjeuet patéh mak meutuah. Nyan ureuëng mujassimah, ureuëng itikeuet Tuhan nyan meutuboh meujisém. Tuhan meujaroe, Tuhan nyan meujisém, Tuhan nyan na muka. Kullu syai'in halikun illa wajhahu. Semua akan binasa kecuali nyang hana binasa muka Tuhan. Muka geutinggai laén jaga tu. Mami muka tinggai meudan aku. Seperti lagée ureuëng ka ikoh ulée, ureuëng meusiri, ureuëng ikoh ulée ka ikoh. Angkat ikoh biar. Nyang keujeuet teungku payah tabeuet. Ileumé pakriban maksud. Ureuëng jipeugah, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Semua akan binasa. Langét binasa, bumi binasa, semua binasa. Terkecuali hana binasa muka, wajah muka. Ai, nyan kon muka geumaksud. Maksud muka nyan zat Tuhan. Man geuseubut muka karena muka anggota paling mulia. Di antara anggota itu yang paling mulia anggota muka. Ureuëng dipéh bak rhueng keutiga han beungéh, nyang tampa bak muka teubeungéh. Sehingga han geubi poh aneuk miet bak muka. Tadidik aneuk han jeuet poh bak muka. Pakon? Muka nyan anggota badan paling mulia. Geuseubut muka, geumaksudkan muka Allah, tapi zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika langét binasa teungoh watée sangkakala, bumoe binasa, semua binasa. Nyang hana binasa, nyang geukekalkan lé Allah teumasok aras, syurga, neuraka, dan juga zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadullah fauqa aidihim, jaroe Tuhan teuh jaroe mereka, ipeugah teuh Tuhan meujaroe. Mak nyan akidah syubhat. Meunyoe ureuëng meunan seumeubeuet tauhid, han jeuet beuet, hareuem beuet. Hareuem meurunoe ileumèe tauhid bak ureuëng nyang akidahnya tidak jelas, syubhat, dan ureuëng nyang hana ahli ileumèe tauhid. Keunan ureuëng peugah bak geutanyoe, bak tuboh geutanyoe na Tuhan. Karena tuboh geutanyoe nyoe jeuet bak Nur Muhammad. Muhammad jeuet bak nur Allah. Dari nur Allah, Allah geupeujeuet Nur Muhammad. Dari Nur Muhammad, Allah geupeujeuet lat batat kayèe batèe teumasok lôn dan droe. Pane jeuet lôn geupeujeuet Allah bak Nur Muhammad. Pane Nur Muhammad geupeujeuet Allah bak nur Allah. Meunyoe meunan hakikat makhluk, hakikat Muhammad, hakikat geutanyoe adalah Allah. Karena jeuet teuh bak zat, bak nur Allah. Ma, pane nyoe meunan? Nyoe lagèe nyan, geupeujeuet nur Allah, Nur Muhammad bak nur Allah, dari nur nyan geupeujeuet lé Allah lat batat kayèe batèe. Tapi kan berarti watèe jeuet nan nyang jeuet nyan keudéh sama dengan Allah ke? Hana saban teungku geutanyoe nyoe ngon bak kayèe. Meunyoe bak kayèe nyoe meunan. Nyan aneuk mamplam sineuk tapula, dari aneuk nyan timoh bak, peue bak, bak mamplam. Pakon? Karena jeuet timoh bak aneuk mamplam. Dari bak mamplam timoh cabeueng, peue cabeueng, cabeueng mamplam. Pakon? Karena jih jeuet bak aneuk mamplam. Dari cabeueng timoh ranteng, peue ranteng, ranteng mamplam. Dari ranteng timoh ôn, peue ôn, ôn mamplam. Dari cabeueng iteubiet boh, peue boh, boh mamplam. Pakon keu mamplam mandum? Karena jeuet bak, bak mamplam. Wajar. Tapi ketika Allah menjadikan Nur Muhammad bak nur Allah, dari Nur Muhammad geupeujeuet lat batat kayèe batèe teumasok lôn dan droeneuh, kan berarti geutanyoe nyoe Allah. Kan berarti Muhammad itu Allah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ma kana Muhammadun, Allah berfirman, bukanlah Muhammad itu bapak bagi salah seorang lelaki di antara kamu. Pakon Allah geupeugah ayat nyan? Karena rôh dalam ayat nyoe na ureuëng sidroe ureuëng agam nyang geuhôi Nabi bapak. Lé Nabi geuhôi teungieng aneuk. Soe gobnyan? Zaid bin Haritsah. Pakon geuhôi keu Nabi bapak? Karena geutueng lé Nabi sebagai aneuk. Karena Nabi hana aneuk agam nyang panyang umu, geutueng sidroe sahabat Nabi nyang bernama Zaid bin Haritsah. Watèe ka geutueng keu Nabi, geubalek. Dari barakah Zaid bin Haritsah menjadi Zaid bin Muhammad. Geukheun tabani. Rudok geupeue huköm tabani, hanjeuet tabani, hareuem tabani, hanjeuet boh nasab droe kuseubut keu geutanyoe. Nan droe jih, nan jih Sa'ad, yah Sa'id, tatueng lé geutanyoe, taboh nan Sa'id, tapeulara lé geutanyoe, Teungku Su'ud, Sa'ad bin Su'ud. Hanjeuet, teutap bin Sa'id. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, bukan lelaki di antara kamu. Bukan bapak bagi salah satu lelaki di antara kamu. Walakin Rasulullah. Akan tetapi Nabi Muhammad adalah Rasul Allah. Nyoe mak lôn tuan geuh peugah Alibaba bunoe. Nyoe lôn tuan seumeubeuet yuk. Jeuet kan? Ya. Meunyoe peureulèe keu ileumèe kadang na manfaat. Neudeungoe. Meunyoe hana peureulèe keu ileumèe, nyan kadang droeneuh ka leubeh muphom ngon lôn tuan nyang peugah, hana masalah dah hana neudeungoe. Tapi beureudeupue droeneuh rumbong. Nyo kan? Ha, beutôi ka malém that lakée. Nyan meunyoe geutanyoe, watée na gob peugah nyang beutôi, han tadeungoe. Ya. Putra mak lôn baca ayat nyoe peue hubungan. Ata meunoe, na ureuëng peugah. Hakikat geutanyoe Allah. Pakon? Karena jeuet geutanyoe bak Nur Muhammad, Nur Muhammad jeuet bak Nur Allah. Hana menyatu kita di Allah. Hana meusapat makhluk ngon Allah, bak tuboh lôn na Allah kon. Nyan ittihad menyatu, tidak. Kenapa? Allah berkata, "Walakin Rasulullah." Tapi Muhammad merupakan Rasul Allah. Nyan kamoe hidayah mak, kamoe nyoe geupeurunoe lé gurée. Watée kamoe i'rab, mudhaf rasulun, Allah keu mudhaf ilaih. Hukum mudhaf, hukum mudhaf ilaih, majrur mudhaf, alamat jar kasrah yang zahir pada akhir, pada akhirnya kamoe i'rab. Jadi, mudhaf rasul, Allah keu mudhaf ilaih. Antara mudhaf mudhaf ilaih, nyoe adalah na geutakdir na. Nyan, jadi nisbah mudhaf ngon mudhaf ilaih, tabandeng-bandeng dua, Rasul ngon Allah, nyoe kheun tabayun. Laén that-that, takhaluf, meulaén, tabayun kulli, bainahuma ghayatul khilaf. Nyan kamoe beuet hidayah. Peue makna? Allah kon Rasul, Rasul kon Allah. Walakin Rasul Allah. Allah keu Rasul, Rasul keu Allah. Pat peue? Antara mudhaf mudhaf ilaih nyoe tabayun kulli bainahuma ghayatul khilaf. Jadi han saban ngon takheun. Pageue trieng. Tairab trieng mudhaf, pageue trieng mudhaf ilaih. Nyan bak pageue trieng, saban cit pageue trieng. Nyan meusapat kadang-kadang. Oh, ketika pageue nyan tapeugah bak trieng, meusapat. Trieng jih pih trieng, sekaligus jih jeuet pageue. Na taikat beunteung pageue trieng. Nyan saboh trieng. Putra meuteungieng pageue. Bak beunteung trieng nyan meusapat jih jeuet pageue, jih trieng, jih pageue. Tapi meunyoe nyan keu tabayun juz'i, nyan kamoe beuet hidayah. Nyoe Rasulullah tabayun kulli mak. Allah kon Rasul, Rasul kon Allah, hana pernah meusapat bak Rasul Allah, bak Allah Rasul, hana meusapat. Contoh, lôn keu ilôn bak droeneuh, hon meucut, neujak sigoe bak rumoh Pak Geuchik, neujak peugah. Neuyue jak bak lôn meuteumé rumoh. Na khanduri eunteuk neupeugah siat, na khanduri. Lôn kirém droeneuh utosan bak Pak Geuchik peugah khanduri. Lôn soe ureuëng kirém. Meunyoe basa Arab soe kheun mursil. Droeneuh soe ureuëng lôn kirém, utosan. Meunyoe basa Arab soe kheun rasul. Lôn nyang kirém droeneuh jak peugah amanah, sama dengan lôn nyoe kon droeneuh, droeneuh kon lôn. Antara ureuëng kirém ngon nyang takirém pasti laén-laén. Inilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah yang mengirim Nabi sebagai utusan, maka Allah bukan Nabi dan Nabi bukan Allah. Paham? Paham? Nyoe akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi geuutus geuyue ba akhlak, akhlak ngon orang tua. Bék teumeureuka geutanyoe ngon ma ngon yah. Ureuëng teumeureuka ngon ma ngon yah, nyan han geuteurimong amai lé Allah. Peue lom teumeureuka ngon ma, teumeureuka ngon yah, kareuna geutanyoe that-that tapeutimang peurumoh. Na lakoe geupeutimang inong abéh-abésan. Na lakoe geuhoreumat keu inong abéh-abésan, tapi hana geuhoreumat keu ma geuh, hana geuhoreumat keu yah geuh. Meunyoe ma geuh peugah haba, meugeupeupuéh tan. Meunyoe peurumoh peugah haba cukôp gét geudeungoe. Meunyoe ma geuh meulakée, meugeupeupuéh tan. Meunyoe peurumoh meulakée teungoh malam geubeuna. Ai, nyan ureuëng agam nyan mak desya rayeuk. Dikhawatirkan maté geuh singoh hana seulamat iman, naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Na ya, na sayang keu lakoe? Hai. Ya, nyang kana lakoe. Na sayang keu lakoe? Ha, meunyoe sayang keu lakoe, bèk beungèh neuh watèe na lakoe geubri barang kapeue keu mak geuh. Geubuang keu ka beureubôk lé lakoe keu mak geuh, mak geuh nyan mak tuan geutanyoe. Geutanyoe kon bèrèh teurimong, jipike lé. Teuh bèrèh teurimong. Ka sidroe jeuet keu ureueng agam nyang peurkasa. Kon nyoe. Gobnyan inoe ka jeuet keu sidroe PNS, polisi, teuntra. Jeuet keu lakoe nyoe ka keu polisi gobnyan. Jeuet keu lakoe nyoe ka keu teuntra gobnyan. Jeuet keu lakoe nyoe ka PNS gobnyan. Abéh péng, hana rhoh abéh péng geutanyoe bak sikula. Terima jadi geutanyoe. Hana rhoh geutanyoe peurayeuk jameun lakoe teuh, geupeurayeuk lé ureueng laén, saboh ma geuh. Ka na umu 28 thon, 30 thon, geumeugét ngon geutanyoe, barang ka siap. Nyo kan? Tanyoe teurimong mantong nyang ka siap nyan, Teungku. Pakon beungèh teuh watèe geucok péng 100 ribèe geuajoh keupada peumak geuh. Nyan ban tapike. Dan na lakoe cukôp bangai. Nan dong. 100 ribèe geulakèe meuutang péng lé mak geuh. Nah, na péng 100 ribèe lôn meuutang, lôn jak rumoh sakét, hana mangat badan keupada uroe. Uma ma, lôn kan teupeu, kan teupeukawen, kon lé lagèe jameun. Nyoe jameun nyoe sidroe ureueng inong kana ureueng inong lôn kan teupeukawen. Neulakèe péng bak lôn mak lôn hana kubi aju, pih mupakat ilèe. Eunteuk mi geupeugah lé ureueng inong lôn jeuet, lôn jok. Nyan hana jeuet. Mita keudroe teumpat laén. Woe rumoh mupakat bak inong. Kiban mak lagèe péng, itu inong ai. Nyang jok péng keu ma keu neuwoe bak ma keu, mungken keu ma keu. Keuneuk luput, hana geubi. Kiban na ka pakat ngon mak nyan miet, geubi jih bi keu lôn, beutôi péng-péng jih ka bi keu lôn. Tema, hana geubi. Jih péng lôn droe. Nyan ka cukôp bangai geutanyoe. Meunyoe memang na inong cukôp kriet peue tapeugah, daleh pinoh hana, na saboh keu contoh barang nyan. Tapi keudi na meunan. Kan jeuet ka tom-tom. Bèk ka geuteupeue. Meunyoe ka trok bak inong péng han jeuet teubiet lé, siribèe beujeuet keu siplôh. Nyan bèk habéh neujok, han teungoh adoe kupi. Nyan ka habéh neuseutôt keudeh, han teubiet lé. Nyan bèk habéh neuseutôt, nyan meuglai biôh. Nyan, teupeue, kadang meureubot mak tabi mak na baka. Nan teupeue droeneuh, nan teupeue lé droeneuh. Meunyoe seandai jih mak geutanyoe ka tuha, ayah ka tuha, gasien gohlom ka leumoh ka tuha, wajéb nafakah bak aneuk. Han jeuet pih jakeuet keu mak keu yah, meunyoe gobnyan ka tuha meusapat ngon leumoh. Nan teupeue, wajéb nafakah walau aneuk inong. Walau aneuk inong, wajéb pih nafakah keu mak keu yah, meunyoe mak yah nyan meusapat leumoh dan tuha. Leumoh dan gasien. Pih leumoh kaya, sunat pih nafakah, wajéb, hana desya teuh. Adapun teuga geuh, nyan. Teuga geuh, tapi gasien, ék geumita, gohlom wajéb bak geutanyoe. Meunyoe meusapat, gobnyan ka leumoh, gobnyan gasien, wajéb nafakah. Hana payah musyawarah, memang keuwajéban. Rayeuk bahaya. Memuliakan isteri melebihi ngon memuliakan orang tua akan diakibatkan, naudzubillah min dzalik, dikhawatirkan mati tanpa selamat iman. Na deungoe-deungoe mak sejarah Alqamah? Na deungoe-deungoe mak sejarah Alqamah? Sidroe sahabat Nabi nyang cukup taat. Buet gobnyan peugah, teungoh malam geubeudôh geutahajud, Senin Hamèh geupuasa, Aneuk yatim cukup jimat geusantuni, fakir miskin sabe-sabe geusantuni. Artinya, gobnyan sidroe ureuëng pemerhati lingkungan, sosial, kon ureuëng kriet, ureuëng murah até ngon masyarakat cukup gét, pemerhati lingkungan, taat kepada Allah. Tapi ketika gobnyan sakét, menjelang ajal tiba, sakét, hai teubiet nyawa. Lidah meuyék-yék u luwa teusuet. Watée geupintat lé peurumoh geuh, han jeuet geumeuraté. Geujak bak Nabi geujak peugah, "Ya Rasulullah, neupintat ureuëng lakoe lôn, ya Rasulullah. Lakoe lôn sakét." Geukirém utosan Nabi teumasok Ali bin Abi Thalib, Bilal bin Rabah, dan lain-lain sebagainya. Geuyue jak bak rumoh Alqamah nyang teungoh sakét. Trok keudeh geukalon Alqamah mak teungoh lagée mata teubiet, lidah teusuet, geupintat hana beugerak lidah, han jeuet geumeuraté. Neukheun lé Saidina Abu Bakar, "Bék salah lôn tuan bak Bilal bin Rabah. Ya Bilal bin Rabah, jak peugah bak Nabi siat bahwa Alqamah meunoe, meunoe, meunoe keujadian." Ban geulaporkan bak Nabi, peue neukheun Nabi, planning Nabi cukup tajam, firasat Nabi cukup tajam. Ini pasti bermasalah Alqamah dengan orang tua. Karena Nabi teupeue Alqamah nyoe taat that kepada Allah, pemerhati lingkungan, aneuk yatim sabe-sabe geusantuni. Ini kejadian watée menjelang ajal, pasti bermasalah dengan orang tua. Karena Allah neupeugah, "An asykur li wa liwalidaika." Keu lôn ka taát keu ma keu yah ka tuwoe gét, han kuteurimong tangkah keu lôn meunyoe keu mak keu yah ka teumeureuka. Nyoe han geuteurimong lé Allah karena bermasalah ngon orang tua. Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Ya sahabat lôn, apakah Alqamah mantong na mak, mantong na ayah?" Geuseuôt lé sahabat, "Ya Rasulullah, ayah ka meuninggai, tapi mak geuh mantong tinggai bak gampông pulan, sidroe ureuëng inong nyang gasien lagi nyang ka tuha." Ci jak peugah siat bak mak Alqamah, "Sampaikan salamku kepadanya. Katakan kepadanya, aku penting sekali bertemu dengannya. Kalau memang dia sanggup berjalan, aku menunggu di sini. Tapi kalau dia tidak sanggup berjalan, biarkan aku yang pergi menemuinya." Beudôh Bilal geujak keudeh bak rumoh mak Alqamah. Geutuk pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, siapa di luar?" "Aku." "Ya, aku itu siapa?" "Bilal bin Rabah." "Oh, Nak Bilal." Beurangkat geubuka pintoe. "Ada apa, Nak Bilal, kok pagi-pagi sekali?" Dak basa geutanyoe. "Mak, nyoe droe mak Alqamah, nyoe. Meunyoe droe nyoe mak Alqamah, mak, Nabi neupeurintahkan untuk bertemu dengan Rasulullah. Meunyoe ék neujak Nabi neupreh ideh, meunyoe ék neujak Nabi neujak keunoe." Deungon peurasaan nyang hana mangat, ada apa sebenarnya? Geucok tungkat geukheun bak Bilal bin Rabah, "Oh, Nak Bilal, taklah layak, taklah pantas. Meunyoe lôn, lôn jak bak, meunyoe lôn, lôn duek inoe Nabi nyang jak bak lôn. Seorang rasul yang sangat mulia, biarkan akulah yang pergi menemuinya." Neucok tungkat lé mak nyan, badan si ka bungkôh. Di ureuëng nyang ka tuha geujak tu, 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 geumeutungkat, geumeutungkat, geumeutungkat bak geujak. Trok keudeh bak rumoh Rasulullah. "Ya Rasul, peue na ya Rasulullah? Lôn hana mangat peurasaan lôn ya Rasulullah. Ada utusan Bilal bin Rabah jak peugah lôn peunteng meurumpok. Ada apa sebenarnya ya Rasul? Tidak biasa-biasa Rasul pesan aku." "Mak, nyoe droe mak, mak Alqamah? Nyoe Alqamah aneuk lôn ya Rasulullah. Ada apa sebenarnya?" "Meunoe mak, kiban Alqamah watée gobnyan mantong sehat, Alqamah teungoh sakét inong. Watée sehat jameun pakriban udeb gobnyan?" "Ya Rasulullah, hana meukeun keu aneuk meutuwah nyan cukup taat ngon Allah. Teungoh malam jibeudôh tahajud, pemerhati lingkungan, Senin Hameh dipuasa, ya Rasulullah. Anak yatim disantuni, fakir miskin dibantu. Aneuk lôn, ya Rasulullah, sosial. Balek tanyong lé Nabi, "Pakiban Alkamah ngon droe?" Geukundok ulée mak Alkamah, meneteskan air mata. Akhirnya juga menegakkan kepala. "Ya Rasulullah, seandainya nyoe kon droen tanyong, ya Rasulullah, hana lôn tuan peugah, ya Rasulullah. Tapi karena engkaulah yang bertanya, maka kusampaikan, ya Rasulullah. Dengan berat aku menyampaikan, Alkamah teumeureuka ngon lôn, ya Rasulullah. Di peureumeun-peurumoh hana jipeureumeun keu lôn, ya Rasulullah. Meunyoe peurumoh nyang meulakée teungoh malam awai saté matang, ugroe-ugroe ata paléh nyang jak. Tapi meunyoe lôn meulakée, neuk hawa lôn mi goreng saboh bungkôh, ka bloe aneuk, oh göt mak neusaba. Nyoe ka tabu bijéh, peuet buleuen teuk bungkôh, bungkôh ka bloe. Watée tabu bijéh hawa, peuet buleuen jeuet trép watée bungkôh. Nyan peurumoh nyang meulakée, teungoh malam hawa, hawa saté matang, ata paléh jeuet. Ata tia paléh. Keujiôh lom nyoe. Ya. Meunyoe peurumoh lakée bajée, bang lôn bajée saboh. Jai peue? Bajée barô. Ah, siat bajée barô. Ah, lôn hana bajée barô, ban woe lé rumoh. Bajée kiban. Na lôn kalon baroesa lôn jak, lôn jak, lôn kawin. Lôn eu peurumoh camat tu geuhawa lôn. Hawa geubajée lagée peurumoh camat tu. Ilakoe gobnyan kan bak geutupah peugah ateueh muda dagoe. Hawa geubeusaban bajée ngon bajée camat tu. Ukon hana péng lôn, dum hana péng lôn hai, lagée nyan hawa, keuneuk lôn buet. Batée geutupah kok nyang keu peurumoh geupeuna bajée. Tapi meunyoe mak lôn lakée, neuk ka abéh neuk bajée kah saboh nungku nyang tuha-tuha, alah mak tuha hana lé nyang tuha ka abéh barô meuduek. Hai nyang tuha-tuha, keunan hana lé mak nyang tuha ka abéh barô meuduek. Lôn pike na aneuk lôn sôk-sôk lôn jak-jak, lôn duek-duek di rumoh saboh. Meunoe mak mantong, neusaba that. Nyoe kan dua boh karton ka kukirém keudeh Medan, lôn bak jamoe. Nyan na hadiah tu, ibi bajée. Meunyoe ibi bajée hadiah tu bak jamoe, neucok droe padub boh. Pokok jih 'oh neujak u meulasah ateueh uroe mulod, beungeucap bak rueng nyoe, "Mosplai." Meunyoe inong meulakée, 500 ribée yue bija bajée, 1 juta yue bija bajée, nyoe ringan. Tapi peurumoh meulakée, meunyoe ma meulakée, brat. Nan teupeu mak nyang jeuet keu sakét that weueh até keu mak Alkamah, watée geujak bak aneuk. Nyoe lôn peugah nyoe kon lagée nyoe keujadian. Tapi lôn tuan peugah nyoe kon mangat trok lam ulée geutanyoe taba pikeran. Mak Alkamah nyan geujak bak aneuk, aneuk kaya. Rumoh geurayeuk, katakanlah meuteumé kana keramik, drah luwa, ruang tamu rayeuk. Mak geuduek-duek bak drah, geupajoh u ranup, roh geuulée seupah ranup bak drah. Teubayang sang-sang bak rumoh droe geuduek beulantaikan tanah. Roh geuulée inan, ikheun lé ureueng inong lé meulintée geuh, "Mak, nyan kan neupak ulée seupah ranup. Nyan prah rumoh." Lôn hana weueh lôn lom. Lôn maklum, aneuk gob meulintée lôn. Untông di mungken dan aneuk lôn jeuet keu meulintée, boh nyan leubeh geupuo keu. Tapi nyang weueh lôn watée dikheun lé aneuk lôn di dong rot peurumoh. Nyoe mak, nyan kon aleue biasa mak, nyan granit double loading. Marmar nyan kilat jih beda ngon keramik mak. Bèk nulai, bèk nurudah, ék ranup inan. Nyan, lheueh nyan. Oh, aneuk meutuah. Kon balah takheun lé kah hana peue bah mak geulée, lôn nyang peuleh teuk mak, ék geujak jiôh. Malah kadang dak ureueng inong ka bela peurumoh keu aneuk meutuah. "Ya Rasulullah, semenjak pada hari itu, aku tak pernah lagi berkunjung ke rumahnya, ya Rasulullah. Han lôn jak lé bak aneuk lôn, ya Rasulullah. Sampai lôn tupuk nyoe aneuk lôn ka sakét, ya Rasulullah." Watèe Nabi geudeungoe meunan, geukheun bak sahabat, "Ho gata sahabat-sahabat lôn, ci peusapat kayèe gob beureukat saboh." Cukup kontra. Watèe geudeungoe, "Lôn peugah nyoe kok kayèe lagi peusapat Nabi? Ya Rasulullah, keupeue kayèe nyan?" "Lôn neuk teut aneuk droe." "Keupeue teut aneuk lôn, ya Rasulullah?" "Bèk geuteut lé, lé Allah uroe kiamat. Kareuna droeneuh nyan weueh até keu meureuka aneuk ngon droe geuteut lé Allah uroe kiamat. Adak beuteuga that keu ibadat, adak beuteuga that keu geupeubuet keubaikan, tapi ngon droe teumeureuka hana geuteurimong lé Allah, uroe kiamat geuteut teungoh lam neuraka. Bah lôn teut lé lôn lam donya nyoe, bèk lé geuteut lé Allah teungoh uroe kiamat." "Oh, ya Rasulullah, aneuk lôn nyan, ya Allah, sibuah hati belahan jantungku, ya Rasul. Nyawaku melayang terkadang-kadang di ujung rambutku, ya Rasulullah, ketika aku melahirkan dia, ya Rasulullah. Tengah malam kubangun memberikan susu, ya Rasul. Jangan engkau bakar anakku, ya Rasulullah. Kalau memang aneuk lôn nyan ka salah ngon lôn, ka lôn peumeu'ah." Yé. Dum nan brat, weueh até keu cukup mudah bak geupeumeu'ah. Nabi ragu Rasulullah. Peue nyang meu'ah bak babah mantong hana trok bak até? Geukheun bak Bilal, "Bilal, ci jak bak rumoh Alkamah. Meunyoe geupeumeu'ah lé mak nyoe trok bak até geuh, Alkamah jeuet geumeuratéb. Tapi meunyoe bak babah mantong hana trok bak até, nyan Alkamah teutap han jeuet geumeuratéb." Meugeuplueng tu Bilal bin Rabah tadi bak rumoh Alkamah. Trok bak pintoe ka deuh geudeungoe, "La ilaha illallah." Lheueh geukheun nyan lé Alkamah, oh, meuninggai deungon teunang. Mata nyang teupeujam, bibirnya enggak lagi terbuka, lidahnya enggak lagi menjulur. Ka lagèe biasa, normal dan wajah tersenyum, ibadah nyang kana ka geuteurimong lé Allah, dosa ngon mak ngon yah ka geupeuampon lé Allah. Para sahabat laén nyang meununggu khabar dari Bilal bin Rabah tercengang. Geutanyong lé Bilal bin Rabah, "Eh, para sahabat Rasulullah, tahukah anda kenapa ini bisa terjadi pada Alkamah? Alkamah orangnya taat, pemerhati lingkungan, tapi kenapa bisa Alkamah tusuk lidah han jeuet geumeuratéb?" "Tidak, ya Bilal." Meugeupeugah teuk, ternyata Alkamah adalah durhaka dengan mak. Alkamah memuliakan istrinya melebihi dengan memuliakan ibunya. Meugeubaca saboh hadis Nabi nyang geukheun lé Rasulullah, "Man faddala zaujatahu ala ummihi fa alaihi la'natullah." Barang kasoe nyang geuhoreumat mak geuh, barang kasoe nyang geupeuleubeh peurumoh, barang kasoe lakoe nyang geuhoreumat peurumoh meuleubèhi ngon geupeumulia mak, geupeumulia ayah, fa alaihi la'natullah, ateueh lakoe nyan laknat Allah. Tanda dosa besar geutandai deungon laknat Allah. Teumasok geutanda ngon laknat Allah, nyan dosa rayeuk nyang mengakibatkan mati sengsara, tidak bisa mengucap dua kalimat syahadah, tidak bisa mengucap kalimat la ilaha illallah. Nabi diutus Allah untuk memperbaiki akhlak manusia, akhlak sesama tetangga, sesama jiran, sesama tetangga. Jangan bermusuhan, jangan memutuskan tali silaturahmi, meugét-gét ngon syedara. Orang yang kita jawab nanti, "Man ikhwanuka?" Siapa saudara kamu? Tetanggaku yang mukmin mukminat, muslim muslimat, saudaraku yang mukmin mukminat, saudaraku ya Allah, saudaraku ya malaikat. Maka jangan bermusuhan dengan saudara, saling membantu, saling menghormati, saling menghargai. Isnani la yanzurullahu ilaihima yaumal Yang pertama, jarus su' wa qati'ur rahim. Yang pertama, nyang hana geutilek ngon tilek rahmat, tetangga yang jahat terhadap tetangganya. Tetangga nyang ilanya tetangga nyang laén, tetangga nyang ilanya ureuëng nyang ka rumoh, nyang mupaki, mukoh-koh hubungan. Nyan han geutilek lé Allah deungon teulikan rahmat. Wa qati'ur rahim, dan orang yang memutuskan tali silaturahmi. Ureuëng meubeungéh-beungéh. Maté kée bék lé geujak kah. Maté kah bék geujak kée. Ada geujak kawan maté kée. Bapak sekalian yang dirahmati Allah, semoga ada manfaat. Malam nyoe malam ka peringati Maulid Nabi. Alhamdulillah, kita doakan semoga Allah beugeuteurimong amal geutanyoe, cinta kita kepada Nabi. Dari kita memperingati, mengadakan khanduri, menampakkan rasa cinta, gembira, menghias meunasah, menghias jalan, lampu yang berkedip-kedip. Kita mengadakan santunan anak yatim, sayang kepada fakir miskin, dan terus kita akan cinta dan sayang kepada fakir miskin. Na gerakan BMU, bantu dengan gerakan-gerakan membantu fakir miskin. Kita tidak akan bisa bersama. Kita tidak akan bisa sendiri tanpa kita hidup bersama. Han seunang teuh dan han kaya teuh ngon tameukriet péng 30 ribée, tameukriet péng 20 ribée. Bantu mak. Innallaha fi aunil abdi, madamal abdu fi auni akhi. Allah selalu membantu hamba selama hamba membantu saudaranya. Na peureulée geubantu lé Allah, mita ridha Allah. Kiban mita ridha Allah, berbaik budi dengan orang tua, berbaik budi dengan gurée, berbaik hati dengan tetangga, dan bantulah sesama fakir dan miskin kita santuni, anak yatim kita santuni, dengan nyan tabantu, taniet takasat, tabantu hamba Allah. Tajak bak gob ureuëng meukawen. Ureuëng meukawen, taba seudeukah, bék lé mak uroe nyoe masa 2 ribée, meu-5 ribée bék. Hana sagai 10 ribée, meunyoe biet-biet tan jeuet 5 ribée. Nyoe 2 ribée gét bék neubu, lakée meu'ah, lakée meu'ah, ureuëng hana seudeukah. Pakon 2 ribée mak nyan nyang mangéjé. Geulantoe dikeue peujra, pajoh beungok na meucok péng 2 ribée. Nyan tiboh beukah deungon, hai tem deungon. Tem seudeukah ka 2 ribée. Nyan bék lé, ya. Bék lé meunan. Na peureulée watée droe meukawen aneuk, meukawen cucoe singoh, watée droe meuninggai ramé ureuëng jak, jak bak gob. Na peureulée watée mangat na soe bantu, bantu gob. Meutajak bak gob tameuseudeukah 2 ribée, tajak bak droe ku langsong nyan dipasoe nyan ku 1 ribée rupiah, 2 ribée rupiah. Meuseudeukah, bantu kasat, ya Allah, lôn bantu syedara lôn teuh khanduri. Beuteubantu. Ka hana 30 ribée, 20 ribée, 50 ribée, leubeh mudah 100 ribée. Pokok jih beutaniet beuteubantu. Meunyoe 10 ribée, oke lah, dua bungkai. Ya, meunyoe keu mulu. Oh nan, ma meunyoe keu leumo, 10 ribée hai bungkai. 20 ribée, ya, dua bungkai. Ilôn ka lôn peugah peue laén, lôn peugah kon tabantu gob trok bak tingkat tajak bak gob meukawen, tameuseudeukah, takasat, ya Allah, lôn bantu ureuëng mukmin. Geumeukhanduri, geumeukheun aneuk, sunnah droe, sunnah Rasul droe, walimatul urus. Nyan lôn bantu, ngon tangiet bantu nyan beuteubantu. Insya Allah, Allah geubantu geutanyoe di watée nyang laén. Lôn buktikan, lôn buktikan. Dan lôn telah lôn buktikan. Bantu mak. Nyan, gob ureuëng gasien geupakat peugah rumoh, bantu. Lôn peunyum droe gasien. Nyan Abia, Abia nyang hana jadi acara malée. Nan teumpat lahé bak rumoh lôn, rumoh tirek. Rumoh bintéh peuleupeuek meuria. Ma pakon lahé nyan bak rumoh droe, Wati? Mak geuh nyan kak lôn. Ka beda rumoh lôn nyan. Nyan, watée mak geuh meukawen jameun kan lôn umu 10 thon. 10 thon umu lôn. Ya. Lôn ka lôn tuan teupeu. Ya, bintéh rumoh gasien geuseukat saboh kama triplek geuboh lé abu. Loteng rumoh pun meupukon nyan plastik. Tok loteng nyang na bak kama itu. Lôn kok awak kamoe lam kama nyan tan agak that, ya ke. Di umu siduo-duo nyan, pakon, bak seuramoe hana kama. Mina kama keu hawa, kamoe dak umu siat. Nyan ban mak, nyan bak rumoh lôn mak, nyan ubong ôn kan, ubong ôn meriah. Nyan sare meutampai, putra geuboh mak, situ. Sai ka tireh ka geuba situ lé abu, ka situ geuculok, mangat bèk tireh keumiyueb. Nyang hai lawan situ lé nyang geuteun ember, geuteun drom. Bèk dilé lam rumoh. Begitulah gambaran. Nyan keuh bak rumoh nyan Abiya lahé. Maka, ya, lôn punyueng lôn tuan peurasa pakriban. Ha? Ya, pakriban geutanyoe ureueng gasien, lôn tuan punyueng geutanyoe. Mi lôn ureueng gasien, abu lôn ureueng gasien. Kamoe nyoe geudidik deungon cara miskin, orang miskin. Lôn mak jeuet lam upah seumula. Lôn jeuet seumula. Tapi jameun nyoe inoe hana lôn ulang lé, ka trép nyang ka tuwoe. Jameun lôn jeuet lam seumula. Jak sikula SMP, ka rhot seupôt, ka rhot meungoh. Lôn lam upah seumula, geuba lé mi lôn. Allahummaghfir lahuma warhamhuma. Bandua ka tuwoe bak Allah. Nyang seupôt, lôn jak, nyan jak sikula. Meunyoe watèe mantong meu-ueh, lôn meu-ueh beungoh. Na keubeue teungku lôn saboh sapo ngon abu. Dua boh langai tu. Lôn nyang mueng keubeue, insya Allah. Entak meuinoe teungku, bak meubulan jeukoh lipék dah. Nya, geudidik lôn meu-ueh. Geuglom kayèe bak ujong, nyan éh langai beutimang. Meunyoe boh aweuet nyan meutreueng teupat. Geudidik ngieng likot, ngieng ukeue. Saboh sapo mu, saboh sapo keubeue. Nyan poh 11 plôh, ya lôn jak sikula bak SMP. Nyan ban, maka lôn tuan peurasa. Nyan, lôn tuan doa. Maka nyoe keuh mak, ketika ada orang yang mengajak membantu fakir miskin, bantulah. Apakah namanya gerakan BMU, ataupun apalah namanya lain-lain sebagainya, ya, silakan mak. Kita membantu saudara kita, sebenarnya kita telah membantu kita sendiri. Semoga na manfaat kepada lôn tuan, keluarga lôn tuan, dan bila malam nyoe, lôn tuan nyoe deungon ikhlas lôn tuan peugah nyoe geubri pahala lé Allah Subhanahu Wa Taala, dan droeneuh pahala sampai detik nyoe mantong geubri pahala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Lôn dan geutanyoe mandum, mari kita menghadiahkan pahala demikian pertama sekali kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, guru-guru mandum, wabil khusus mari kita hadiahkan kepada orang tua kita, lebih-lebih yang telah tiada, ka tuwoe bak Allah. Semoga geupeuampon dosa lé Allah, beupeuluah kubu lé Allah, beucék amal kebaikan gandaan tambahan dari geutanyoe bak malam yang berbahagia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم. منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا وأولادنا وذريتنا من علمائك العاملين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ولوالدينا ولأهل بيوتنا عذاب النار، وأدخلنا وإياهم جنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وكل مشايخنا ومعلمينا أجمعين، وخصوصا إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل على